Архивсен вӑрттӑнлӑхӗпе паллашас кӑмӑллисен тӗлне кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче каҫхине вӗсен алӑкӗсем кирек камшӑн та уҫӑлӗҫ. Раҫҫейӗпех архив каҫӗ пуҫару иртет. Патшалӑхӑн истори архивӗнче хӑнасене манти тӑхӑннӑ архивариус кӗтсе илет. Унтан историпе культура еткерлӗхне курма май пур. Куравра тӗрлӗ ӗмӗрте пичетленнӗ статьясемпе, кӗнекесемпе, архив докуменчӗсемпе паллашма май пур. Константин Иванов пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ материалсем те кунта упранаҫҫӗ. 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрти Шупашкар сӑнӳкерчӗкӗсем те архивра ҫителӗклӗ. Ӳнерпе документлӑ кинофильмсене патшалӑх кинодокументаципе электрон архивӗнче курма май пур. Унтах вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ ӗҫсене те кӑтартма палӑртнӑ. Фондсем тӑрӑх йӗркеленӗ экскурсире чӑваш салтакӗсем вӑрҫӑ хирӗнчен тӑванӗсем патне шӑрҫаланӑ ҫырусемпе паллаштарӗҫ. Паттӑрсем халь те стройра фотоальбома пахалама палӑртнӑ. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче республикӑри архивсем 15 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ.